siksikan ti oras nga innak ipapanaw tita sidungmo anak kairwama tiyak kumakayat adumte kastuya kundaway di ka nagsangsangit pagkadagpon ayan ko diyak kayat makita malumlumdaan ka pati ipapanaw ko lagip mo't balunet di lugar apapana siksikan tulad da di ka nagsangsangit at makadagpon ayan ko kastan diyak ko agsingsingpet kanto no awan aktun dita sibay mo sapay kuma tana ibayan katraksan umanay alagipem intun kailiw na kastan diyak ko agsingsingpet kanto no awan aktun dita sibay mo sapay kuma tana ipayan katraksan umanay alagipem intun kailiw na diyak kayat makita ngalumlumdaan ka tati ipapanaw ko lagip mo't balunet di lugar apapana siksikan tulad ta di ka nagsangsangit at pagkadagpon ayat ko kastan agsingsingpet kanto no awan aktun dita sibay mo sapay kuma tana ipayan katraksan umanay alagipem intun kailiw na kastan diyak ko agsingsingpet kanto no awan aktun dita sibay mo sapay kuma tana ipayan katraksan umanay alagipem intun kailiw na umanay alagipem intun kailiw na